Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑтлӑ хулара пурӑнас килет. Шупашкарти ҫурт картишӗсене тирпей-илем кӗртмелли проект вӗҫленсе пырать. Ӗнер студентчӗ, паян дипломлӑ специалист. Аслӑ пӗлӳ илнисене республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Авалхи йӑла-йӗрке ҫӗнӗлле. Тутарстанри Нурлат хулинче чӑвашсен уявӗ иртрӗ. Вӗсен текех лекцисене ҫӳремелле мар, экзаменсем тытас шухӑш та пуҫа ыраттармасть. Умра ҫӗнӗ пурнӑҫ, пысӑк тӗллевсем, кашнин хӑйӗн малашӗ. Шупашкарти политехника институтӗнче вӗреннӗ 200 ытла специалист паян алла диплом илчӗ. Аслӑ пӗлӗве ҫирӗплетекен документа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пачӗ. Шупашкарти политех малашлӑх институчӗ палӑртаҫҫӗ хӑйсен шухӑшне мӑнаҫланса кунта пуҫтарӑннӑ ӗнерхи студентсем. Асӑннӑ вузра пилӗк факультет, вӗсенче пурӗ 10 енпе профессие алла илме май пур. Ҫак кун ӗмӗрлӗхех асра юлӗ. Вӑл пӗр вӑхӑтрах савӑнӑҫлӑ та хумхануллӑ самант. Ултӑ ҫул пӗр сисӗнмесӗр иртрӗ, пӗлтерет Галина Дмитриева. Паян пире валли питӗ пысӑк та паллӑ чаплӑ кун. Мӗншӗн тесен эпир ултӑ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн алла диплом илтӗмӗр, специалистсем пултӑмӑр. Пирӗн специальность пеле эпир халь инженер-строительсем. Ӗҫлеме диплом иличченех пуҫланӑ. Инженером-сметчиком пулса ӗҫлетӗп. Манӑн ӗҫ хама питӗ килӗшет. Ҫитӗнӳсем чылай пулнипех политехника институтне пурӗ 36 регионтан аслӑ пӗлӳ илме килеҫҫӗ. Ӑста специалистсем вара ӗҫсӗр тӑрса юласран пӗрре те шикленмеҫҫӗ. Паян чылай предприятире тивӗҫлӗ кадрсем ҫитмеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пуҫтарӑннисене саламланӑ май вӗренсе тухакансем пысӑк пӗлӳ шайӗпе палӑрса тӑнине каларӗ. Малашне ҫамрӑксене суйласа илнӗ профессипе ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Шупашкарти ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн ҫулсерен вуншар лапама тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Пӗлтӗр тӗп хулари 25 картише хӑтлама палӑртнӑччӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте вара кӑлтӑксем пурри ҫинчен эпир пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Вӗсене пӗтернӗ-и? Ҫакнашкал вырӑнсене эпир тепӗр хут пӑхса ҫаврӑнтӑмӑр. Хӑтлӑ хулара пурӑнас та, ӗҫлес те килет. Ҫакна шута илсе хула ертӳлӗхӗ федераци, ҫавӑн пекех республика шайӗнчи программӑсене те яланах хутшӑнма тӑрӑшать. Хула сӑн-сӑпачӗ кашни ҫулах ырӑ енне улшӑнса пынине хулара чылай ҫул пурӑнакансем те, хӑнасем те асӑрханӑ. Калинин районӗнче тӗпленнисем те савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. Кунта ача-пӑча лапамне хӑтлӑлатнӑ, тумтир типӗтмелли вырӑна ҫӗнетнӗ, саксем вырнаҫтарнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем пирки те манман, хытӑ сийлӗ ҫул сарнӑ. Кунта ҫемҫе ачасене выляма, травма илмелле мар ачасем горкӑсенчен ярӑнсассӑн та ҫавӑнпа та лайӑх нумайлӑха чӑтать пулать тесе шутлатпӑр. Шупашкарти Ленин районӗнчи совхоз урамӗнче те чылай улшӑну пулнӑ. Кунти ҫурт картишӗсен сӑн-сӑпачӗ те хулана хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнелнӗ. Проекта хатӗрленӗ чухне чи малтанах унта пурӑнакансен шухӑш-кӑмӑлне шута илнӗ. Ҫакӑ вырӑна хӑтлӑх кӗртес умӗн Ҫӗнӗ Лапсарта пурӑнакан халӑх шухӑшне администраци ыйтса пӗлчӗ. Мӗн кирлӗ ачасене, пысӑк ҫынсене, пурӑнакансене вылямалли вырӑн, канмалли вырӑн паллах. Ҫакӑ сӗнӳсене пурнӑҫа кӗртме хула администрацийӗ 6 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрса панӑ. Паянхи кун наци проектне пурнӑҫа кӗртсе Лапсарта тепӗр илемлӗ хӑтлӑх вырӑн питӗ ачасене те, пысӑк ҫынсене те килӗшекен хӑтлӑх вырӑн пирӗн пулчӗ. Шупашкара хӑтлӑх кӗртессипе Чӑваш Енре ҫитес ҫулсенче те ӗҫлӗҫ. Ку ыйтӑва хула пуҫлӑхӗ ҫеҫ мар, республика ертӳлӗхӗ те пысӑк тимлӗх уйӑрать. Юлашки ҫичӗ ҫулта Чӑваш Енре пушарсен шучӗ чакнӑ. Анчах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Пушар тухма пултаракан тапхӑрта уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Ку чухне профилактика пӗлтерӗшлӗ. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра республикӑра 455 пушар тухнӑ. Вут-ҫулӑмра 38 ҫын вилнӗ. Ытларах чухне хӗрлӗ автан ташланӑ тӗслӗхсем ял тӑрӑхӗнче пулаҫҫӗ. Аслисем асӑрханманни, эрех-сӑрапа иртӗхни инкек патне илсе ҫитерет те. Ларура профилактика ӗҫӗсене вӑйлатмаллине каларӗҫ. Чӑваш Енӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, инкек сиксе тухсан техника тата специалистсем ҫителӗклӗ. Нумаях пулмасть республика 15 пушар машини туяннӑ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енри ял тӑрӑхӗсемпе хуласенчи пушар хуралӗсене ҫӗнӗ машинсемпе тивӗҫтерӗҫ. Хурлӑхлӑ хыпар. Пирӗн ӗҫтешӗмӗр, Чӑваш радиона нумай ҫул ертсе пынӑ Олег Петров пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Радио ӗҫне пуҫӑниччен Олег Федорович Петров 20 ҫула яхӑн ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ. Унтан патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Чӑваш Республикин культура, наци ӗҫӗсемпе информаци политикин министрӗн ҫумӗ пулнӑ. Пичетпе радиона, телекурава ҫӗнӗлле аталантарас тесе нумай вӑй хунӑ. Ҫичӗ ҫул Чӑваш радио ӗҫне йӗркелесе пынӑ. Ҫак тапхӑрта радиоэфир пысӑк пахалӑхлӑ кӑларӑмсемпе пуянланнӑ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗрки, фольклор, эстрада юрӑҫисен концерчӗ, наци апат-ҫимӗҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче Тутарстан Республикинчи Нурлат хулинче Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи чӑваш уявӗ иртрӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхри йӑхташсем хӑйсен пултарулӑхӗпе пиншер ҫынна тӗлӗнтерчӗҫ. Ҫав шутра пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те. Мӗн авалтанах кунти чӑвашсем ҫуллахи вӑхӑтра уяв ирттернӗ. Пӗр-пӗринпе пуҫтарӑнса калаҫасси, халӑх йӑла-йӗркине упраса ҫирӗплетсе парасси, ҫутҫанталӑкран лайӑх тухӑҫ ыйтасси уявӑн тӗп тӗллевӗсем пулнӑ. Паянхи кун уявӑн пӗлтерӗшӗ, паллах, улшӑннӑ. Анчах унӑн илемӗ иксӗлмен. Тутарстан Республикинче иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулсенче уява ҫӗнӗлле палӑртма тытӑннӑ. Нурлат районӗнче пурӑнакансенчен 27 проценчӗ чӑвашсем. Уява вара ытти халӑх ҫыннисем те хаваспах килеҫҫӗ. Чӑвашсен тумтир капӑрлӑхне, юрри-ташшине курса савӑнаҫҫӗ. Чун-чӗререн сире ырӑ сунса, ҫӑкӑр-тӑварпа хапӑл туса Тутарстан ҫӗрӗ ҫинче кӗтсе илме питӗ хавас. Утарҫӑ ҫурчӗ, сӑра та тимӗрҫӗ лаҫҫи, вӗренӳ вырӑнӗ, авалхи чӑвашсем пурӑннӑ евӗр ҫуртсем. Мӗнпе кӑна киленме пулмарӗ пуль уявра. Апат-ҫимӗҫ сӗтел ҫинче йӑтӑнса тӑчӗ. Чӑваш кинемисем вара хӑнасене кунтах кукӑльсем пӗҫерме вӗрентрӗҫ. Уяв ҫапла кӑсӑклӑ иртнипе кунта килекен ҫынсен шучӗ кашни ҫулах хутшӑнса пырать. Пӗрре килсе курнӑскерсем кунта ҫулсеренех ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ҫул хутшӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен кӳршӗ республика, эпир сана хӑвараймастпӑр кунта килмесӗр. Тутарстанри чӑвашсене хисеплесе вӗсем пирӗн халӑхӑн йӑлисене тӗплӗн упранине килленсе Чӑваш Ен артисчӗсем хавхаланса концерт лартса пачӗҫ. Купӑсне калӑр-ха, юрлатӑп савӑнса. Купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ хӑватлӑ, тирпейлӗ, таса уяв. Чӑн-чӑн чӑвашла, хамӑрла, ҫыннисем кӑмӑллӑ, питӗ маттур ҫынсем, сӑн-сӑпачӗпе те, кӗлеткипе те. Вӗсем мана питӗ нумай шухӑшсем, ырӑ кӑмӑлсем каласа ӑнлантарса пачӗҫ. Мӗнле чӑн-чӑн пурӑнаҫҫӗ вӗсем, мӗнле вӗсем савӑнаҫ, мӗнле пурӑнас тес малалла. Нурлат халӑхне ырӑ-сывлӑх, телей ӑнӑҫу сунасшӑн. Вӗсем ҫавӑн пек пире тӗслӗх кӑтартса панӑшӑн вӗсен тавтапуҫ каласшӑн. Вӗсем малалла та ҫутӑ ӗмӗтлӗ, маттур, ӗҫчен халӑх пулни вӑл пирӗн чӑваш ҫӗршывшӑн чи пысӑк пуянсенчен пӗри тесе шутлатӑп. Чи илемлӗ уяв пикине суйлани кунта тахҫанах йӑла пулса тӑчӗ ӗнтӗ. Кӑҫал ӑмӑртӑва 11 пултаруллӑ хӗр хутшӑнчӗ. Кашниех визитка, наци апачӗ тата пултарулӑх номерӗ хатӗрлесе килнӗ. Пурӗ пӗрле кӑҫал уява 65 ташӑ-юрӑ ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Вӗсем Чӑвашран, Пушкӑртран, Самара облаҫӗпе ытти тӑрӑхсенчен те ҫитнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Светлана Лякимова, Игорь Зверев. Ҫак кунсенче Мускав облаҫӗнче спорт туризмӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Унта ҫӗршыври 23 регионти 160 спортсмен хӑй пултарулӑхне кӑтартрӗ. Чӑваш Ен чысне ӑмӑртура вунӑ спортсмен ӑнӑҫлӑ хӳтӗлерӗ. Медаль пухматӗнче тӳрех тӑхӑр награда, пилӗк ылтӑн, икӗ кӗмӗл тата икӗ бронза медаль. Ентешсем паян Шупашкара таврӑнчӗҫ. Туризм тесен пурте тенӗ пекех уҫӑ сывлӑшри кану пирки шухӑшлаҫҫӗ. Спортсменсен йывӑр кутамккисене курсан вара ҫак спорт тӗсӗ пачах та ансат пек туйӑнмасть. Виталий Кондратьевӑн куҫса ҫӳрекен кубокӗ мӗне тӑрать. Ӑна Чӑваш Ен ушкӑнне Раҫҫей чемпионатӗнче пуринчен хастар пулнӑшӑн панӑ. Сергей Кузнецовпа Андрей Львов уйрӑмах палӑрнӑ унта. Пӗччен тата ушкӑнпа вӗсем тӑватӑ ылтӑн тата икӗ кӗмӗл медале тивӗҫнӗ. Именно в общекомандном зачете. Ушкӑнпа эпир нихӑҫан та кун пек лайӑх кӑтарту туманччӗ. Пысӑк регионсемпе, Мускавпа, Питӗрпе тупӑшма йывӑр пулчӗ. Вӗсен яланах хутшӑнакансем нумайрах. Ҫапах та эпир пӗтӗм вӑя пухса мала тухрӑмӑр. Хӗрсен йышӗнче Анна Карпова палӑрнӑ. Паянхи ҫуралнӑ кунне спорт маҫтӑрӗ пӗр ылтӑн тата икӗ пӑхӑр медальпе кӗтсе илчӗ. 10 ҫул ытла ӗнтӗ туслӑ вӑл ҫак спортпа. Ну, потому что он интересный. Ҫак спорт ҫав тери кӑсӑклӑ. Кунта эсӗ пур енлӗ аталанатӑн. Тӗрлӗ йывӑрлӑхра хӑвна тытма вӗренетӗн. Вӑрманта та карта тӑрӑх тӗрлӗ пунктсем тупма пӗлмелле. Манӑн пӗтӗм пурнӑҫ ҫак спортпа ҫыхӑннӑ. Канса ларма спортсменсен пачах та вӑхӑт ҫук. Авӑн уйӑхӗнче каллех ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑва тухса каймалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.